Já, herruðu, fyrir viku koman Arda Þór Jónsson var að þingmaður sjástarflokksins fyrir vandi hérastómari, Ingað og ég var að ræða við hann um óanæju ímisra félaga í sjástarflokknum við stefnu flokksins í aðdrahanda flokksvöldsvundar og ég lók viðtalsins að þá lofaði mér að koma aftur eftir flokksvöldsvöldin og segja mér hvernig gekk og ég spyrði bara því, þetta þór, hvernig gekk, gekk þér að færa til sjástarflokkinn? <grylltale> Já sko Amma sagði nú oft um Það hún talaði um draum hjarðsveinsins Það ah. er eitthvað svona einhvern hugmynd sem að maðurinn gengur um svona upp á heiðinni og ímynda sér að það sé hægt að gera sko, henn er alveg mólust og þetta svona upplifunin var eh, ég geti líst þessu soldiðins og Ég, ég, ég er svolítið ennþá að vinna úr þessu sko ég var hálf andaka hann að nóttin eftir þetta bara svona að vinna úr þessu og hugsaðum þetta e, sko þetta er þannig Þegar stu þú... inn í sami leikrit sem þú varst í gælu Já þetta er svolítið þannig eða sko fundurum að rosalega vel skipula þess ja. að flokkskrifstofan mm. er búin að hanna þetta mjög vel sko þannig að það er í rauninni má segja ef maður er alltaf að vera svona frekar gaggrínin að Það sé búið að sjá til þess að hvers á sem allar að komið eitthvaðar tillögur eða vera með eitthvað andofið að vera eitthvað óþægilegur að hans sko, honu mæti margs konar hraðahindranir á leiðinni mm. og þannig má segja að það sé búið að beina sjá til þess að svona tillögum Andófið sé beint inn í svona ákveðin rör og þar með ég reyna að stoppa málinn og síðan með fundarsköpum að komi vekk fyrir að menn komist reynlega bara upp í púltið. Sko. Landsfundir voru hér á áðum áður og, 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 og það, það beru allir saman um það. Svona líðræðislega samkomur þar sem að menn gáttur umverulega að fara upp í púltið pontu og þú tjáðsig og ég fyrir haldi langa ræður og þetta voru oft uh, skemmtilega samkomur. Mm. Lítri ekki karakterar og ímislegt mm. saman. Það er alls ekki svo langt sér þegar þetta var svona. Nei, það er ekki svo langt sér. Nei, það er ekki svo langt sér. Og menn segja að, að síðasti landsfundur hafi svona kannski broti bladi í þessum öfnum og eist að þess að, að svona hinn hin en almenni flokksmaður fengi að að láta rött sína heyrast í pontun eða þá var þetta orðið svona me Að þú varst með tillugu þarna? Já, ég kem sæmsagt inn með tillugu. Og fyrstu ekki að mæla, <coughs> mæla meðinni í úrbúldunum? Sko, ég, bara, ég skal bara segja, Ná, og það getur verið frólitt fyrir fólk að bara heyra þetta hvernig þetta er. Syst, ég kem inn með tillugu sem ég óskæftir að fá að kynna á fundinum. Þá mér sagt ég þurfa að fara á svona borðin sem við sýtu við hér. Mm. Og, og, og mæla sagt, fyrir þessu þar sem ég og Geri síðan þegar að loksins koma því þá þegar var orðin ákveðin senkun á fundinum og ég mæli fyrir, fyrir tilögunni og færi fram rauk fyrir henni og fundastjóru tekur raun strax boltan og, og leggur til að það verði gerð svona ákveðin málamiln. Mm. Þetta var bara eftir að umræður hefur átt sér stað í kannski fimm mínútur. Og hverju voru við borðið? Er yfir... Það eru þarna síti að þá við borðið allmargir Banda með þínir? Sko, já, já, alveg einhverjir en ef ég hef verið rosalega kalkúleiraður mm. á vandri í íslensku og það er kannski eitthvað til þess að þeirra aðra hugsa um síðar að, að þá hefði ég náttúrulega haft með mér sko stuðningsnett mm. uh, ég hef reyndi að smala mínu fólki á borðið með mér mm. en uh, Ég gerði það ekki og kannski hefði ég ekki vita á því en allavega ég held að það hefði ekki skipt neinu máli því að eftir því sem leið á umræðunar þá sá ég að það dreif að fólk sko úr salnum og, og þegar áðurinn þessu lauk þá áðurinn að atkvæðagreislanir rauninni á endanum fór fram þá var alveg sko þjættur hópur sem stóð allstaðar í kringu borði og þetta eru núverandi þingmennflokksins, fyrirverandi þingmenn og ímsir þeir sem að ég svona með það svo að séu svona á flokkslínunni mm. þannig að voru svona komnir til þess að sjá og tryggja það að það, það, það kemi nú ekkit svona Þannig að það fór fram aðkvæða greiðsla við þetta borð um hvernig tilagan þetta vera og til Já. hans að koma út af borðinu var ekki tilagan þín Nei, það var í rauninni tilagan mín ef við myndum lýsa þessi stuttum ál mm -hmm. þannig hún að hún hafa verið fimm línur mm. að þá sé í rauninni veru tilagan sem að er Svona, mála miðlun eftir alla þessa umræðu er einsetning úr minni tilu sem er svo að, að, að flokkurinn standi vörðum fullveldi Íslands og ég er auðvitað bara Það er ekki tegt þessari bókun sem að þú vildi Nei, og ég get sagt að sko ég get aðeins tala um bókun og eftir mm. en, en ég get allavega sagt að ég er ánaðið með að, að þessi setning kom inn í stjórnmála álöktu fundarins þetta er eina setning inn í allri þetta eru nú stjórnmála álöktun upp á rúmlega þrjár blaðsíu núna því að skrifaðu teksti þá er þetta það eina setningi sem að minnir á það sem að maður held að og hefur haldið að væri nú eina frum skuldbindningum þessa flokks að standa vörðum fullveldi Íslands. Þ hitt er það að bókunin uh, það kom svona fram í þessari umræðu að, að það er og kannski á ég að taka því þannig og, og mér var tjáþað á fundinum eftir að þessum umræðun lög að bókunar frumvarpi muni ekki koma fram aftur ef það er rétt þá líti á það sem ákveðin varnar sigur og mm. minni halvu og þeirra sem stóðu með mér í þessu það er að segja að <coughs>, fóristaflokksins átt segja á því að Þetta mál sé of erfitt til að leggja fram og of svona tvíækjað til þess að, að það sé áða hættandi að fara fram með það nýju á þinginu sem að verður sett núni höst. Þú veitur, útgjöra fyrir hlustundum, hvað frumarbyðum bókun, hvað 35 var? Já, bókun, hún, hún sem sagt, gekk út á það að, að sem sagt... Ísla, eða sko alþingi samþykti þá þarna að leiða í lögreglu sem að kveð, myndi hveð á hann um það að ef Íslensk lög og og svona almenna skuldbindingar sem að Íslendingar hafa innleitt í gegnum EES, ef að þetta tveit regst á Íslensku rétturhansverðar og EES rétturhinsverðar þá sé EES rétturnin réttæri. Mm. Þetta er almenna reglan. Nema Svo segir ég hérna að alþingi Íslendinga ákveði eitthvað annað Þeir, sko, Um þá setningu segir ég bara það að Íslendingar hafa aldrei á 30 árum gengi í behauð við þetta og fyrir utan það blasir við að ef að Íslendinga væri með það sem hætti búin að skuldbinda sig til að láta Európaréttin ganga framar þá þýðir það á mannamáli bara að við myndum fá á okkur skaðabótakröðu mm. vegna að þess að nú eru stjórnmálin að teknast upp þannig og það sem að ég segjum að stjórnmálin í, í, í stórum skilningi, í výðum skilningi þannig að þau eru orðin og, og ég undar skil ekki sjálfstæðaslokkin þau eru orðin svona þau eru með eitthvað svona blæti, Evropu, ES blæti ESB blæti og EES blæti einhver svona alþjóða áherslur miklar og Og, og gera þá ráð fyrir því að það sem, að, það línu sem eru lagðað þar séu á einhvern nátt bara eðlislega réttari já og yfir trombi það sem við erum að gera no. hér og, og, og allt að tala um að þetta er einhverja skuldbindinga sem við höfum hérna undigengist og svo fram aðeins mm. og í þriðalagi að að ríki þeir að vera eitthvað svona badfóstra okkar eitthvað svona alltum legjandi vera sem að grýpur allt, skiptir sér á öllu, tegir sér allstæðarinn, krefur okkur um sífelt aukna skatta og seilist til alls konar áhrifa í okkar daglega lífi. Mm. Mér sínist að stjórnmálaflokkatin svona almennt síður sammálu um þetta og ég undanskil ekki sjálfstæðarslokkin. Ég held að hann hafi tekið upp alla þessar svona megin þræði og ég er ekki vissum að, að, sem sagt, Ég vilji skrifa undir þetta og ég er ekki vissum að stórluti þjóðurna vilji skrifa undir þetta og ég veri kveitjandi til þess að við núna hyggjum betur að því hvað hendar okkur. Við erum hér með kerfi sem hafa verið byggðu upp til að þjóna gamla fólkin okkar, uh, ungum, börnum á leikskólum og við erum með heilbreyðiskerfi sem hafa grýpað fólk á sama tíma er verið að E, sem þess að opna fyrir innstreymi fólks og mér sínist að til dæmis vinstriflokkarni séu mjög svona á því að það eigi að vera opi flæði inn á þess að vilja svara því hvernig eigum við að geta staðið undi í fjárhæslega hvernig geta staðið undi út frá, út frá mannabla og svo framvegs, hvernig getum við hérna, hvernig geta þessir innviðir sem að allir held ég eru sammálum að eru bísna veikburða og jafnvel fúnir mm. á Íslandi staðu undir þessu öllu og sjálfstæðast fólki er náttúrulega bara til þess að sinna <coughs> ferðarþjónusunni hérna og, og kannski er vandamáli það að, að, að stjórnvöld hafi ekki byggt upp inn við hérna til þess að mæta því fólki, það veit ekki hvað það á að búa Já. þannig að, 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 að umræðin er oft um hælisleitindur og það er hælisleitindur fyrir utan Úkræninu og svona og þannig að það er ákvæmlega lítið hluti af að auknu álægi á innviðina bara fjölkum ferðamanna hefur heldur miklu álægi á innviðina og veginna, heilbyðiskerfi Já, og alls konar þannig að, að, að það að það fækka hinga komu til tullu að fára heilisleita þetta, Já. hún ekki sko, endurreysa uh, innviði innvið, landsins. En við sjáum samt hvernig ja. þetta stefnir og það er svona ákveðin hættu merki á sem að, sem að blikka sko það er að segja að e, sko umsóknum hér um alls konar vernd og, og slíkt sko fer mjög hratt fjölgandi og aðra þjóðir hafa reynt að stíga niður fæti í þessu og ná tökum á þessu eina sem er öðruð sem hér er að það kemur fólkingar frá Venezuela og hefur fekk frá 2019 sjálfvirt hérna dvælarleifi til fimm ára Já. það er eiginlega eina sem að skýra okkur frá öðru landum og það var ákvörðun sem hafa tekinn af ráðurum held ég, Sjástallúksins til hérna, stjórnaranstöðun í Venezuela Það var tekinn hér ákverðun að þess að þetta er eins og okkur að kæru nefnd útlendingamála sem að tók þessu ákverðinu? Nei, og... það var ekki þannig regla var fyrst sett og gildi hér í, í nokkur ár Já. svo vildu stjórnul breytinni og Já. hætta að veita þetta lefið sjálfkrafa, þá sagði hérna kærunemdin að þetta stangast á við stjórnsíslu þú getur ekki breytt reglunum í miðri á þannig að jói sem að sóttum í dag, hann verður að fá sumu þjónustun og, og gunna sem að, að sóttum í gær þetta, það var nú intækið í, í Í, í úrskurði kærnum að það sem ég ætla að fara að deila við mikið við lagfræði við dómaran já, já, en við, ég, sko þetta er kannski partur já. af þetta er kannski partur af ákveðnum vandamáli Við erum að draga samtalið kannski frá því sem við myndum vilja að tala um Já, vissulega, en ég vil bara segja að þetta er kannski partur af svona starra vandamáli sem er að stjórnsíslan hefur rauninni einhverjir ókjörnir embættismenn eru farinir að taka ákvarðan sem áhrif á daglegt líf fólks og það er ekki að bera þetta undir sko, domstóla, það er það sem er skrítið í mm. og, og pólitíkin að sömu leiti gerð svolítið valda laus en við ætlum kannski ekki að Nei. fara inn í þessa sálma en þá kannski um þetta gort að hérna í, þessu, í þessum tilskipunum sem að ég að flæða hér inn og svona Já. ímsum reglum að það sé að verið að draga úr valdi stjórnmálan á líðræðisvektorsins það er gaggrinni sem að maður heirið frá þér og Sjömundur Davíð til dæmis Já. svona einu populíska haugri og það heirir maður líka frá vinstrinu við erum að hafa um að Jónasson heitin gær að sömulegt í, í framaldi af samtalunum við þig sem ég fannst svo margt líkt með því sem þið voru að segja í ymsum málum, mm. en hann var að draga það fram hér í gær hvað væri líkt með okkur og í hvað málum og hvað væri síðan eins og ólíkt það vildi ekki, sko, láta flokka sér sem hægri manna því að maður er að berjast með hægri mannum í orkunni okkar og, og fyrir tjáningafrelsi og fullveldismálum og ymsum slíkumálum mm -hmm. það var að draga það fram Já, það. sko, ég, ég, held, ég held að við á umöndur og vonandi margir bæði til hægri og vinstri værum sammálum það að við viljum að hinn almenni maður, maðurinn á gö ántillits til efnahags útlits að uh, hvaða er uh, að, að þessi maður og konur mm. eigir rödd eigir vettvang til að tjá sig uh, geti haft, verið aðstöðu til að mynda félög og vinna saman og, og hafa áhrif að það hvert samfélagið okkar þróast og í þeirri í því sambandi vil ég taka fram að ég vil mjög gjatman að fólk sem er ósamála mér eigi sína röld líka því að það mm. er margt, ég hef eflust rámt um, fyrir mér um margt og ég er bara ánæðið þegar fólk bendir mér á, að, á það skilu mm. og, og svo hjálpum, er ólíkt sjónamið að að við getum talað hér til eilig að nóns en við erum ekki samála af því að við erum bara með öðruvísi sjónamið já, og svo, líka, svo er náttúrulega heimurinn líka alltaf að mm -hmm. breytast já. þannig að maður sér hlutina frá nýju vinglum og viðfáðsefnin Við erum vonandi sammálum þá við viljum búa til einhvert slíka vettvang en það sem við sjáum, eða allavega það sem ég telur mig sjá er að stjórnmálinn og þróun mála er að færast sífelt í þann vettvang meira að, að fólk er svift völdum, fólk er svift aðkomu að, að ákvörðunum og það má líta á hugsanlega, á svona fundi eins og ég satt hann um helgina mm sem eina myndbyrtingu þess að það verið að íta og það verið að íta sko hinn um almennaflokksmanni til hliðar og, og í staðið fyrir að valdið komi neðan frá og upp að rattir fólksins fá að heyrast að ég held ég að svona fundur ætti að vera aðal markmi svona fundar væri að leifa hinn um almennaflokksmann að koma og tjási og flokksfóruðunar hlusta á það sem að fólki líkur á hérta að þá er valdið að sífælt meira mæli horfið að við meir þannig að það komi ofan frá og niður, ég er ekki ánaðið með það Þú máttu ekki stíð upp í punktu sko, ég... og leggja fram þessa tilhuga sem er náttúrulega hluti <coughs> bara mikil umræðu með að það er meðlannast til félag Já, já. innan flokksins sem heiti um þessi mál en Heldum, hann er að reyðlegu flokki eins og það var í gamla dag, þá hefðu þú stýpjupontuna áarpað hérna, fundagjesti og þeir tekið hérna, afstöð til þins máls, <coughs> þessi stað var settur á borð og þín tillega þind út já. og það var, það var hún sem var búin fram, já, þú fekst ekki tækifæri til þess að flytja málvitt Já, ég vil, ég vil kannski segja um þetta bara að, að svo að alls aðeins það að þess að þeirra sem umræða fyrir fram, sem ég var að lýsa á þann þegar hún fór fram, þá erum við komið strax eitthvað tölvert fram úr bóðaræðu dagskrá mm. og síðan gerist það í lókfundar eins að Þinkflósformaður stendur upp og kynir sensat, stjórnmála áliktununa sem er þá búin að fara í gegnum síu sko annara nefndar á vegum flokksfórstuna sem heitir samræmenga nefnd mm. þannig að hann kynir svona síðan niðurstuð þar, þar var þessi nálskrið, þessi setning mín einnþá inni síðan sannsatt er klukkan orðin sko fundunum átt að ljúka 17.30 klukkan er þarna orðin kannski 18.20 mm. þegar þingflossformaður er upp í pontu að segja frá þessu og, og, og endalustir verðið að segja frá þetta er til að hún svona og þetta var aðeins að lengjast og lengjast og lengjast, fólk var orðið óþólumótt, það var margi farnir mm. og ég sitt þarna svona ekki sjónlínu við fundastjóru sem var Birgir Ármansson og svo þegar loksins kemur að því að fjallum þess að tilöðu mína þá var ég bara komin að þá stöðu og ég var farin að ókjörast eins og allir og, og menn á mínu borði segið, ég held að hafa ekkit upp á sig núna að fara upp í pontu það, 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 það er enkið þólimaði lengur til þess að fara að hlusta á einhverja ræðu, þó hún væri jafnvel ekki með tverjum mínútur Birgir Ármansson sem var fundastjó gefa mig grænt ljósa á það að ég færi upp í pontu mm. og eflust, ef ég hefði bara verið í sjónlinu við það, þá hefði ég getað en það var svona nefnist það að mín að svona, ljósi þessi sem ég hefði heilt um að þetta er ekki lagt fram aftur og ljósi þeirra ókjörðar sem komin á fundin að það væri einhvern, kannski ekki tilum til þess þessum tímapunkt að fara að rugga bátnum eitthvað meira sko. mm. fyrir utan það að á svona fundi er búið að búa til og svona, svona góða, hérna, Svona stemmingu, svona fjölskyldu stemningu mm -hmm. og ég lægði, Það er náttúrulega sömuleyti í þá floksfórum, þannig að það er að vera á móti falli í illa í græmið. Já, ja, það gerir það allstar Vi, við fekkjum mm. það bara frá að við vorum krakkar í skóla að sá sem allar að fara á móti hópnum mm. að hann sko væntalega meiðist, hann verður meittur sko hann mm. er að höfna ég <laughs> Yeah, no. það, þú stáðst ákveður það að beida þið ekki já, mjög, já, meðan í... ekki þannig að sko, allt hefur líka þegar þú rást síðan sko. heima uh, andvaka eftir sárstu eftir því að það hef ekki beidað maður, þannig að þú hefðir kannski átt að, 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 þetta er mikilvægt mál í þínum huga, já. að þú hefðir átt að leggja það fyrir uh, þína flokksela Ég, ég, svona eins og mál þróðust, þá er ég ekkit vissum að, að það hefði endilega þurft að gerast, ég, ég þetta verður bara þessi umræða, henn er ekki lókið og Nei. ég ætla að sko, ég hafi búað það á fyrir stegum, ég ætla að standa fyrir fundum um bókuð 35 Það er mitt og þú frestaði því útafloksaðsutunum og þess vegna er eftir hingu komið því að því að það spurja þessu, það ætla að fara að halda fundi já, sko, um á. sjálfstæði stefnan ég til að það sé orði bísna aðkallandi að það veri gert vegna mm. þess að nú lætur maður eins og Björn Bjarnason hann lætur að því að líka á blokki sínu í fyrra dag og aftur í gær að sko sjálfstæði stefnan snúist bara um fullveldi einstaklingsis og frelsi einstaklingsis mm. ég segja á móti í ríkið þar sem að hinn er almenni borgar að búa við ofriki stjórnvalda í ríki þar sem að hinn almenni borgari hefur ekkert lengur um það að segja hvert stefnir í ríki þar sem að hinn almenni borgari getur vallalátið rödd sína heyrast á vettfangi stjórnmálaflokkana. Mm. Það sem stjórnmálaflokkana eru að ordna ríkistofnunum mm. þar sem að flokksfundir eru skipulaðir eins og einhvers konar leiksíning mm. þar sem þessi gætt að hinn almenni flokksmaður komist í ra lítið eða ekkert áleiðis í gegnum svona varnarmúra sem að flokksfóristan hefur reist þar er erfitt að tala um það að hérna almenni borgari njóti frelsis það er og... svona að nýsa svona eða bara hörnum svona líðræðiskerfisins, því að líðræðið er meira heldur en um að fá kjós og fjörur og fresti líðræðið er að stjórnmálaflokkan er sér líðræðisleg að verklinsreiningi er sér líðræðisleg að halmanarsandöks er líðræðisleg að fjölminandi er sér líðræðisleg að það er sér ólíksjónamið sem heyrist uppi að við séum raun og raun með vettang að við getum skipst á skoðun þú ert að lýsa bara hörnum þess ég, ég lít svo á að, og ég byrja ekki bara svo að líðræðis kjörðum fassisma það er eitthvað já, sem að það er, það er eitthvað sem að ein lína sem að já. ríkir bara inn í hverjum flokki og já. síðan náttúrulega inn í samfélaginu og... já. já, já þannig að það verði til eitthvað sem að ég hef kallað gerfi í líðræði mm. þar sem að ásýndin er öll til staðar við erum með stjórnmálaflokka við erum með kostningar og við Mm. og þar á þingin ásist að umræða en í raun og veru allar ákvarðan sem máli skipti, skipti teknar eitthvað allt annars styr, mm. og þingmennum fylgja bara flokks línónum sínum mm. og formennin er jápil búin að tala sér saman um hvaði að gera einhver, alls konar málamillanir sem ekkit endilega þóla dagsljósið sem að hafa í rauninu verið gerðar utan þingsalarins og við sitjum uppi með einhvers konar skél af líraði sem við viljum ekki hafa mm. og þess vegna hef ég verið að hugsa það að eftir hann að fundað sem væri mikilvægt núna væri að standa fyrir fundum um sjálfstæði stefnuna ef að það er raunverulega þannig eins og mér sínist að samtala okkar Björns Bjarnasonar að það sé einhver áhöldum það fyrir hvað sjálfstæði stefnan stendur mm. é, í mínum bókum eru engin áhöldum það að hún stendur fyrir það að verja fullveldi og sjálfstæði í Íslands og með sama hætti að verja, verja hér málfrelsi og frelsi einstaklingsins til orðs- og aðtapna og, og, hérna, og, og ég vil ekki björn, láta smækta þetta hvað er, neitt. Vil, meina, hvað vil björn, björn meina björn, að það snúist bara um það að, að einstaklingurinn sé laus undan afskiptum ríkisfjöldsins og fái að, að sundar sem business í fríðu Já, þetta er alveg að lega, sko en ég, ég, ég held bara í að við erum bara alveg raunsæðir að, að það sé bara ekki það, það umhverfi sem við erum að horfa á ef ég ætti að segja að ef ég ætti að náta einhverja myndlíkingu þá myndi ég segja að stefna sjálfstæðislokksins eins og hún var mótu 1929 og í stefnu miðum síðan endurtekið, þá myndi ég að líka nefið bara Coca-Cola sko góðstrikkjama sem er gott að bræðu en hrillilega óvald <laughs> ja, þetta var gott svar þetta var gott svar en, en frábær hérna bara, þú, veist, ég, ég, þú gerir mér svolítið <laughs> að orlu þetta er flott ég en, en hérna, frábær uppskrift oh. og síðan er bara annar mál hvernig það er sversatt, hvernig menn nýta sér það framkvæmt hvernig menn nýta sér það kannski til þess að bæti upp góðan mat og, og njóta mm. lífsins á góðum stundum og gera lífi að öllu leiti betra og fallera mm. eða hvort menn alltaf að fara að gera svo björn björnans og þú veit að það er að fá hann hinga til þess að ræða mm. sem ég ætla að segja núna til þess að, að hérna, gerilsnæða uppskriftinu og fara að selja fólkið sem tap eða mm. áhörundum mun eftir tapinu mm. sem að Coca-Cola fór að gera þetta var svona útþynt, út, út uppskrifta Coca-Cola, sigurlaus og, og vonda á bræðið ef það er það sem stendur til að gera þá þurfum við Björn að fara að ræða það fyrir ja. hvað stendur Þannig að hvað ferðu þú ekki bara með byrni á rúndum landið ég, ég, ég er tilbúin til þess ja. Björn er í stað með einhverja óbeita á mér sko, og ja. hérna og, og kauðs að ráðast að mér persónlega og menn getur að leysa í blogg ah. Björn Sannesvóð svo, svo, svolítið persónlegur ah. og í staði fyrir að ræða það sem ég tel að sé algjör eitur pilla í þessu bókunar máli, bókunar 35, e, ræða það efnislega að þá kauðs Björn að fara í trekkjafótotæklingu ykkur að ah. verða mér persónlega. Ah. Og, og ég held að það væri það bara fint gera því ótrúverðan já, gera mjög ótrúverðan hann er talað um okkur sósélistana sko, ha? hann er talað um okkur sósélistana og uh, solfuðu önnu og verkliseyfinguna og sína tólitið sko anstæðingar já, lætur einhvern veginn að því líkja sko, að ég sé eitthvað með einhverjar förðuskoðanir ég, ég tel að það sé ekki förðuskoðun að aðhyllast líðræð og málfræls ég tel að það sé ekkert öfgafullt eins og sömur hafa rey sem sagt einhverjum auðgasteymli ég hef ekkert sagt ég hef skrifað mörg hundru blaðsýr sem lefið þúsund blaðsýr ég hef ekkert sagt sem að kalla maður auðgafullt ég, ég ætla bara að standa við að hvar sem er og ég hef þeir fáið sem hafa reynda klínað hjá mig ég hef bara sagt á móti bendur mér á eina setningu í því sem mm. ég hef skrifað til þess að raukstuða og það er reyngin getað að gera það ég hef bara að segja við viljum verja því frál hrist upp í þessu flokkakerfi þá, þá vil ég gera það og ég held að sjálfstæðaslokkurinn ef hann er orðin trínuð svona ríkistofnun mm. þá sé orðið tímabært að hrist upp í honum og ef það mm. er það sem þarf að ég og Björn færum saman á ferðalagum landi þá er ég tilbúin til þess mm. Mm. Það er hérna Ólafur Þorn Hardarsson var hérna í vikunni og við vorum að tala um hægur og vinstri og hann var að lýsa svona tróun flokka, tílefni var kannski það að að svona uh, áliti kjósenda, þá hefur Vafkjöf fælt rosalega hratt inn á miðuna og til hægri og þá var hann að segja það að þegar uh, hugsunarflokkar uh, þeim hefur besta að vera í stjórnarhansstöðu því þá heldur reynum hugsunarhansstöðum en í stjórnmálakerfið eins og við erum með og og sömulitið sem hefur þróast líka í, í, í Skandinavíu þar sem eru að í sjálfnar e, eitt flokkur við völd heldur alltaf samstöpustjónir að þá er það þannig að, að þegar flokkar vilja hafa völd þá verður það að gera samgómalag við mm -hmm. aðra flokka mm -hmm. og þar leðandi þá fá þér innan úr sínum röðum gaggrinni frá þeim sem að vilja viðhalda hugsunum mm -hmm. en þá er alltaf ég að spyrja þig um sjálfstafslokkin eða mm -hmm. þann flokk sem að mundi halda utanum þínar hugsunir Mundur þú frekar vilja vera með lítinn flokk sem heldur ómenguð um hugsunum sínum á framfari og neytar sér um völdin og sem mun fylgja samkómulag við aðra flokka og frekar heldur en að fara þá leið sem að sjálfstæðslokkur var og var svo augljúst að, að Bjarni Benediktsson var eiginlega að leggja fyrir flokki núna að til þess að, að halda völdum að þá verðu við að slá af hugsunum okkar og setja okkur við málamílanir því að, að án, án þess að þá getur við ekki verið hér við völd alla dag og alla nætur eins og við höfum verið mm. Hvort vildu? Lítinn Ég... flokk sem er reitt eða stóran flokk sem er skittur? Já Sko ég skal bara reyna að svara því eins heiðanlega og ég get og ég, ég held að svarið mitt er það að ég myndi kjósa að vera rött þeirra hugssjóna sem ég teldi þess virði að berjast fyrir og ef að ég þyrtti raunvörulega að velja mm. þá myndi ég velja það að vera þá sko málsvari minna hugssjóna í litlum flokki. Mm. En ég, ég myndi auðvitað gera það með það að markmiði að reyna að fá fleiri til fylgist við þessar hugssjónur og ég myndi ekki vilja dæma mig úr leik sem bara einhvern hrópandægi eðamörkinni í, í þeimskilningi. Ég spurði þið síðast gott að þú verði varfið mikinn stuðning innan <coughs> flokksins Já. og þú sagði þetta að vera. Já, það var mjög skrítið á þessum flokksásfundi að eftir að umræðuna fóru fram við þetta borð að þá þarna, kom fólk til mín og sagði Ég er sammál að þeirra svo mörgu leiti, fólk sem hafi bara staðið og hlusta. Mm, svo kom ég, ég, orðið EM, er það ekki? Já, en ég, ég, ég kausa ekki með þeir. Og, og hvað veldur því, er það ótti við eitthvað, er það þjóngun við einhverja, mm. einhverja öflega, hvað er það, ég veit það ekki, ég sæs að... <hým> Martin Luther, uh, svo gamli... Já. Hann sagði einu sunni, djöfullin stjórnar heiminu með einu orði og það er orði en. Þegar mér, mér kom og segja við því hérna, að ég er stend með þér, já. svo kemur en að þá vistu hverju það er að fara að tala. Þjóði nefninu Marti Lúter þá já. því að fá að nefna það líka. Að að, að það er svona eitt af mínu leiðarstefun sem ég reyna að minna mig á stundum. Mm. Og þess, það eru skuldbindingana sem ég tel að ég beri sem einstaklingur mm. og það eru þessari röð. Skildur mín að við Guð, mm. skildur mín að við Ísland, mm. skildur mín að við annað fólk, mm. skildur mín að við sjálfa mig mm. og með, mér, með, sjálfa, með, með, með skildur mín að við sjálfa mig á ég við ekki síst skildur mín að við eigin samvisku mm. og samfæringu. Og það verður alltaf að vera leiðaljós, held ég, þeirra sem vilja vera í stjórnmálum, í heiðaljóðum stjórnmálum að svara til, já, einu að segja, svara til saga og svara mm. til ábyrðar gagvært e, röndsámiðskunar og þessara sannfæringa sem við hljóttum að vera drifin áfram sem að ákveðum það farið þessa vekferð að vilja stígjúta á svið sem, sem stjórnmál eru til umræðu og Að að þetta, er svo, þetta er svo að mörguleiti niður brjótandi og erfitt að vera á þessum vettvangi frænka mín einn sagði við mig vilt ekki bara sko, frekarinn að vera tjáðið svona opur og vettvangi vilt ekki bara vilt, veist, má bjóða þar að fara án í eitthvað bara kjallara þar sem að fólk getur komið og lamiði með svipu, ertu haldin einhverju svona masokisma oh. <laughs> áhverju gerur þetta og ég segi bara á móti veist, er, við hljóttum sem að viljum blanda okkur í þessi stjórnmála þessi stjórnmála umræðu þá að við verðum að vera tilbúin að þóla þessi svipurhaug, svipurhaug en, en það eina leginn til að þóla þetta er að segja við sjálfan sig uh, ég, ég er að reyna að verja þessi heilindi mín mm. og, og að hittir hræðir þetta því að þú orða spurningun og svona sko, mm. að fara út á vettangin til að láta að berja sig mm. daglega en þurfa síðan að koma heim til sín og horfa í speilin og segja okay, En ég er líka að svíkja sjálf á mig. Mm. Hvað er þá eftir? Já, já. En sko sjálfstaflokkurinn hefur verið svona breyðurflokkur og stundum er það þannig að hann hefur rúmað menn sem að, að tala svolítið reglulega gegn voru <coughs> stundum. Já. Svona sömulitið var Pétur Blöndar í Ísuluturki og það hefur svona oft verið einhverju menn sem hafa verið í Ísuluturki. Er ekki rúm fyrir þig til þess að vera þannig inn í floknum? því að þú lýsir þess að það sé verið að berja þig og ég held að það sé ekki sko, hérna, pólutískri anstæðing að sjáttaloksa sem er að berja þig, þú ert að lýsa því að flokksfílaðin er að berja þig að sko, það þetta var mjög stætt að vera eitt að því má ekki verið eitt sem að segja satt í flokknum með það jú, jú, ég held að, sko, það var svo skrítið og hérna, það er eitt að því sem ég var að og þú ert í gaggo og, og, og hérna allir svona vinsamleir og það brosa allir og eru svona gúti mm. en svo þegar að hérna komir út á sko úti í alvöruna þegar að það er ringt bjöllun og þá hefjast einhver umræða út komin allt í enn út á fókbóltaföllin sko eða klímavöllin sko mm. þá, þá, er bara, þá er það bara stáli stálu og samhæriðni breytast bara í alveg grjóttarða andstæðinga sem er ekki endilega málefnarleir mm. þannig að Ég er, það er það sem að maður er reynið að ná utanum. En á það ekki að vera þannig? Svo er flautað hérna til leiks og þá verður allir vinir aftur. Er þetta ekki þannig? Jú. Sem að menn eiga að glíma um, ólíkar áherslur? Jú, og, jú. það er allt í lagi. Sko, Men, menn eru málefnalegir og heiðalegir og viðurkenna ákveðna grundvalla starfjöndi sem að mér fannst ek menn ekki viðurkenna jú. í samtölum okkar þarna á lögadaginni á þessum floksásfundi seti fyrir fram að mig í svona umræðum og segi eitthvað á þessa leið Já, eða er samningurinn stennst stjórnarskrána af því að það var niðurstaða lögfræði áleta 1993 að stæði stjórnarskrána og láta þar með að því likjað ekkert að við breyst síðan 1993 ég segja móti og ég held að það væri allir sammálum það að 1993 var það niðurstaða lögfræðinga að EES samningurinn evan stæði stjórnarskáð þá væri hann á istu nöf þess sem var stjórnarskáðin lefði. Síðan hefur það gerst og 30 árum að alls konar svið verður síðan loftslagsmálefni og orkumál og allt þar á milli hefur verið að falla undir EES samningin og EES, -sam EES lögjöfin og Európauröktunins tegjir sér þar að lendi sífell lengra inn í okkar samfélag það er svona að segja ég og að mínu veldi er það augljóst að eða samningurinn stennst í dag ekki í stjórnarskónu, það er mín skoðun og þá vil ég að við ræða út frá mm. því sem við gestum á 30 árum en látum ekki eins og árið árið sem ég ennfáði 1993 Já, og, og Európusambatið sama fyrirbríðu að var þá sem það er alls ekki að við, að, þannig ná, að það ok. er Maastrikt og það er Lissabon og að að Einmitt, það er bara tölurverð umbreyting á Európusambatinu Það hefur orðið algjör stökkbreyting á viðsemmjanda okkar frá árun 1993 sem er eitthvað efnahagsbandala og við töldum okkar að vera að gangi inn í efnahagslegt samstarf síðan breytist það yfir í Európa-sambandsi sem er eitthvað svona vísverða sambandsríki og allt í henni hefur við verið þáttakandur í pólitísku og lagalögu samstarfi þar sem við nótabennið erum áhrifalus yeah. og þá spyr ég, býtu af hverju á Ísland af hverju eiga Íslendingar að vera eina sem að fá aldrei að kjósa um það hvort að við erum ánað með þetta. Normenn hafa fengið að kjósa það hvort þeir vildu vera aðelara að, að, að sem sagt Evrópu bandalægin og höfnuð því tvís og sinnum að minnstu kosti ég held meira sig að þeir hafa fengið að kjósa eftir 1993 mm. þetta, þetta eru tvær kostningar mm. uh, allar Evrópu þjóðir hafa meir og minn að fengið að kjósa um maður stríkt og allt þetta og hérna En hittir hann að málu og ég vil segja það hér að Evrópussambandi í núverandi... Og sterkunina, það er náttúrulega, við líkum það. Vissulega, en ég vil segja það hér að og bara þannig að það komi fram að Evrópussambandi í núverandi með þetta er ákveðinu vegfer sem að mínu viti er ekki, ekki líðræðisleg. Það sem að í smáum skrefum er sífelt gengið lengra gagvart þjóðregjónum og ágættur vinnuminn ennskur kallaði þetta á sínu tungumáli Adva er, hérna, advancing by Night Marches Það er að segja Það er sótt fram í skjóli Mirkus Þegar hún vaknar þá er allt í hún búin að færa Vílínu og nærðir heldur hún, hún var þegar hún fost að sofa mm. Og menn á Íslandi Leifa sér það 2023 að láta Bara eins og Vílínan sé að bara Ennþá samastafa hann var 1993 mm. Svo er alls ekki Og ég vil kalla eftir bara heiðarleiri Umræðum það Hvort að þessi þróun sé, Hvort við getum búið við þessa þróun þeyjandi mikið lengur og látið eins og ekkert sé að ég vil meina heimsmynd Björn Björns Bjarnasonar og hans mynd af EES sem að er árger 1993 mm. sé görsána úrreld mm. og ekki neinu samra með þann veruleika sem að í rauninni andar ofan í hálsmálaðu okkur í dag mm. sem að í rauninni hótar því að setja okkur lög núna sem að við höfum ekkert um að segja. Það sem að ykkur er ólýðræðisleigir, eh, andlitslausir, ennbættismenn eh, í fjarlæri borg, er að seilast eftir völdum á Íslandi og, og gera það í raun og veru ánumræðu, ánum mótstöðu og án þess að við getum fengið nokkru um það breytt. Mm. Þegar á landsfundi sjálfstæðisfloksis er verið að tala um það að við viljum verja hérna frelsi einstaklingsins, þá vil ég í anda þess sem ég var að segja við þegar áðan, Gunnar Smári, minna sjálfstæðismenn og það, að ef þá að verja hér rétt hins almennamanns, launamannsins, forstjóra hins litla fyrirtækis, bílamálarana, réttingamennina, fiskverkendur, bílstjórana, Og allt þetta fólk sem í árunarás kaus sjálfstæðislokkin, verka fólki sem vildi koma undir sér fótunum á, með því að vinna meira og fá að vera lausundan skattheimtu eða á að gæta hagsmuna þessa fólk, þá þurfum við að átt okkur á því að staðan sem hefur teiknast upp í nútíma samfélagi er svo að það veri að gera hinn almennaman pínulítin á meðan verið er að fóðra í skjólimirkurs ólýðræðislegt fjarlægt skrifræðis bókn í fjarlægulandi sem að seilist til valda og vil setja okkur alls konar reglur, höft, skil, láta okkur skila skýstlum, láta okkur svara til hérna, einhverjar ábyrðargagvert, einhverjar valdi sem hefum aldrei kosið yfir okkur, íþingja okkur í okkur daglegustorfum með alls konar eftirliti sem við kærum okkur ekkit um og lagreglum sem við höfum aldrei samþýgt að fylgja ef að sjálfstæðsloknum er einhver alvara með því að vilja verja frelsi hins almennamanns þá skulum þeir bara gjúra svo vel að fara að takast ávið þetta vald sem að þarna gín yfir okkur og taka umræðu um það á landsfundi og flokksvansfundi Hvað, hvað við stöndum þar frammi fyrir en ekki vera röflandum eitthvað, eitthvað upp á sviði mm. og þá á ég við alla flokksfórustuna og sóa tíma 400 manns í, í sem sagt málefni sem að augljóslega koma hinn um almennar flokksmanni hérna, ekki við og hann má ekki hafa hann en skoðanur um. Mm. Þetta er viðfangsefni okkar hérna samfélags í dag og ef að sjálfstæðisflokkurinn ætlar að standa undir einhvers konar samfélagsleira ábyrð, ef að hann ætlar að verja frelsi hins almenna manns, þá skal hann gjóra svo vel að, að, að taka á þessum málum og hætta þessari þjóngun við þetta erlenda vald fara að standa undir hérna, ábyrð sem líðræðislegu flokkur, fara að svara til ábyrðagakværtinn um almenna vinnandi manna á Íslandi og hætta að vera ríkistofnun sem er komin, með, eins og ég sagði á þann, með eitthvað Európu blæti, EES blæti, þjóngun við Európusambandið, reyna að fela þetta undir mottunni. Hérna, takandi þátt og leggja alla sína krafta í að sinna einhverjum alþjóðamálum en láta innviðið þessa samfélags fúna á meðan. Þetta er óbóðilegt og hann, ég segi bara ef að flokkurinn allar halda á frám á þessari vegferð þá má hann grafa sína gröf sjálfur. Þannig að það er enga hjálp frá mér eða öðrum við það. Þetta, Þetta er Þetta... viðfánsætnum Þetta... dagsins og og ég, ég ætla ekki að setja annaf svona fund til dæmis undur einhverjum 30-40 minúttina umræðum um netur ekki á Íslandi sem við þurftum að gera hann að, mm. um netur ekki um það hvað við varum að gera frábæra hluti til að sinna hér netur ekki uh, á sama tíma og þetta sama fólk segir að, uh, að rússar hafi sprengt heila gasleiðslu í hvar varðið geistrasaltinu mm. undir nefinu á að sko öllum þeim þjóðum sem að umkringja eistrasaldið mm. á, á sama tíma vera að, að ala á, á ofriði við rúsneska herveldið vitandi það sem að ég veit og þú og allir að rúsar með alla sína kavbát og geti bara klifta á alla þræði til Íslas bara fyrir háti á morgun allar þess að fínu hérna, fjarskipta þræði mm. þá verður bara ekkit neta á Íslandi mm. ég meina, komum bara inn á veruleikan aftur. aftur. Þetta er svona ræða sem þú haldi að þú ert í dýránum á leðin út úr hloknum ég, ég, ég ætla ekki að láta rekja mig úr sjálfstæðar hloknum mm. fyrir inn í lengstu lög mm. vegna að þess að ég tel að ég hafa ekki farið út á neinu hugmyndafræðilugu spóri mm. ég tel að flokkurinn hinsvegar sé komin í einhverja hans sé á vekferð sem að hann þarf mjög nöðsynlega að fara að skoða mm. og þessi fundur um helgin hefur verið gullir tækifæri til þess að einmitt að hlusta á ræður og kannski svona leiðinlega ræður eins og ég var að flytja núna mm. og þurfa að hlusta á það og svara mm. því. En þetta ræðinsamhund að flytja núna, hún er, hún er sambarleg og pólitísk umræður víða í Evrópu þar sem að, að popúlíska hægri, já. ef við tökum allir svona menningarstríði að, að þetta er svona stimpit sem er notaður oft til þess að gengis fjalla ég, ég er ekki að því ég er, ég, ég er bara að segja, popúlís ég vil kalla þetta, þetta popúlísma, ég vil kalla þetta kröfu um að hérna almenni maður verði sér vald efld það er popúlísmi, það já. er að, að ríkisir stjórnaði takt við viljalýsins Og poplít. að ríkið má, má segja þá... <laughs> það er bara elituflokkandi sem að nota populisma sem skammarriði, sko. Þannig <laughs> að ef ég tek menningastríðin og innbytjenda deiluna frá þá er Já. þráður á meða í, í, í þessu þau flokkum sem að hafa verið að vinna á að undaförnum, sem að hafa verið það að þeir vilja hafna auknu vald í Brussel og vilja aukið vald þjóðuríkjana aftur út af þessu sömu fórslutuð út að lýsa. Mm -hmm. Er það sömu leiti líkir republikanaflokkunum í bandaríkunum sem vilja auka vald fylgjana en draga úr valdi vósutón? Og þetta er bara eins klassik stjórnmálauglegu umræða og, og hættir að bjóða upp á. Já. Sérstaklega eða eitthvað eða eitthvað hagra, hagra megin. <hým>. Og hvað, áhkuru getur sjástoflokkurinn ekki bara tekið þessu umræð? eins og er gert bara í, í Fraklandi og Þískalandi og Svíðfjóð og breytandi tókast umræðu og fór í kostiðarum Já og af hverju getur við ekki farið í hana er þetta er, er líftauksk og stjórnmálana hún snýst kannski um þetta við getum rækið þetta með þessi aftur til Thomas Jefferson og Alexander Hamilton sem að voru, voru þessir partur að þessum fámennahópi vissulegi bandaríkjálum Það sem að Jefferson er málsvari sko, hins dreyfða valds Ég líti um það sem sagði we the people ha, Já, hann, einmitt hann, ha, en hann var rósilega merkil og maður Thomas Jefferson, ah, ah. hann var ótrúlega merkil og maður þó hann hafi auðvitað verið breyskur eins og við, all, við allir og við all ah. að, að hann er sem að þessi maður sem að er að segja við viljum we the people og að leita hamingunar og vera lausundan ríki, kúandi ríkisvaldi ah. og svona og að ríkin hefðu svona væri fullvalda og riðu sinni, sinni vegferð, en Hamilton var maður sem að vildi beina fremur sko, vildi styrkja sko þau fett, það, allríkið mm. og það var mjög áhugaverð umræða Hamilton er reyndar sko, degir mjög ungur hann er skotin í einviði, mjög ungur og mm. æfisa hans er í rauninni Mjög merkil og það hefði verið gaman að segja hérna örstuð frá helgi. Þú veist ekki að flokksráðsfundunum hefði verið nota að það er aðferðið til þess að leysa mála meðan það er bara einvíið. Já sko, ég held að einvíið í þeim skilningi á. að sko fulltrúar ólíkra sjónameða ef að það væri til þess að leysa eitthvað af þessum hnútum sem að hefði þurft að leysa í staðin fyrir að þá opna púltið að segja hér fimmínútur eða tímínútur svo er hérna fulltrúi sko, uh, þessar hinna sjónamiðna og við ætlum að leima það að maður takast þá það hefði verið bragur á því líka ef að menn vildi ekki bara opna púlti og hleypa öllum upp í, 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 í ræðist. En af hverju eru meiri að segja stjórnmáluslokkandi hreddi við debatt um ólík sjónamið? <tíð> það er mjög góð spurning sko Er það eins og sem þú ætti að, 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 að lýsa á þann eða sem er svona hægfara ég að að Segðu það bara. Það, ég, ég, svona, ég, ég veit ekki hvað gæti lí, þetta. Lí, líðræðislegur fassismi, í gegn, að... gegnum líðræðiskerfið okkar gamla er komin eitthvað það sem er bara einskóðun gild. Já. Ég held að þú allar að segja hægfara svona e, bara döðastríð, ah. hægfara döðategjur stjórnmálaflokkana og líðræðis líðræðis líðræðisins. líðræðisins vegna að þess að stærnettinn er þessi að stjórnmáluflokkarnir og nú er ég ekki að reyna að vera leðilegu við sjálfstæðislokkin sérstaklega ég held að þetta er við marga aðra mm. stjórnmáluflokkar sko, þeir eru alltaf að tala um líðuræði og, og hérna hér frjálsa, opna samfélag og eitthvað bla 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 sko. en, en ef að grænt er skoðað þá <hým> sínist mér að þeir séu á annan vegin í rauninni ornir að krettu flokkum og svo um leið þá afhjúpast að þeir fylgja geinu sinni sinni eigin krettu og þegar að svo mynd ef að, ef að, ef að segja þess að í frjálsi umræðu mm -hmm. mönnum er þið leifta að sko draga upp þá staðrind að krettan fyrir ekki saman við runvöruleikan þá geta menn ekki með góðu móti stað upp á sviði og reynda verja það sem þeir eru að gera og þannig að menn vilja ekki standa klæðilösu fyrir framann kjósendur sína mm. og þess vegna er kannski þægilegur að stíga ofan á umræðu og beinen í einhvern annan, annan farveg mm. og þess vegna eru þess vegna voru til dæmis uh, flokksrástefnur alræðisíkja 20. aldar skrautsýningar og þess vegna eru á tímum hins deyjandi líðræðis kannski fundir stjórnmálaflokkana að leikstýrðar, svona æfingar í því að kalla eftir einhvers konar samstöð um Nei. einhver mál sem að í raunin er samt ekki kjarnamálin og, og samstöðu um einhverja svona grunn hugmyndafræði sem að síðan er ekki nægilega vel fyllt eftir Samkvöfum að snúastu það að selja floksmunum sátt við óbritt ástand og óbritt aðfórstu Já, já Menni eru umvel ekki degla lengur Það er ekki lengur digla og þessi digla sem það er ætti að vera. Og hvert er svarið við því? Ég held að eitt svarið væri það að mennstofni, já hugsalegin svo við höfum gert, deildir innan stjórnmálaflokkana til þess að reyna að knýja fram alvöru umræðu um grungildi eða um stefnumörkun og eitthvað slíkt og þá ekki að stýga ofan á það. Uh, finnst þið verið að stíga ofan á fjöla já sko fjöla, þetta fjöla okkar fjöla fullveldis fjöla sjálfstæðismannu fullveldismál hefur ekki notið fullrar flokks aðildar má segja, við erum ekki með atkvæðisrétt held ég getið satt á landsfundi til dæmis mm. og lengi framann af og bara þetta í skamst tíma var hefur þetta verið olbóabann sko innan flokksins og talað um að þetta séu svona förðu eitthvað, skrítið og, skrítið fólk og allt það sko. eitthvað svona fólk sem eru í aðri og já, já. þetta er svona umræðan, hún er notuð Þetta er svona sko, vinsælu um... krakka klíku stórnflokkar eru á mörguleiti svona vinsælu krakka klíkunar já, og, ég og ég er, einnig... það er, notar aðferð við að íta þér frá borðinu Akkurat með að get... því að segja að þú sért bara asnalugur eða Já. ekki nógu sníður eða, eða ekki í réttu fötonum eða ekki í mjötu skoðuninar ekki einmitt. að halda fram lesa réttu bækunar og Já, bara fyrta ekki inn og það er, er, það er erindið hjá byrni bjarnarsinni, þannig að segja þannig að það er sýtfið vinsalug krakka klíkula voruður, voruð að segja ég... að það er ekki að leipa þeirra borðinu. Þetta er alveg rétt hjá þér mm. og þess að tók ég einmitt þess að samlíkingum skólaballi sko að mm. það eru er ég er ekki læs á það hvar klíku landamærin liggja til dæmis í sjálfstæðisloknum ég hef bara viðkennið að ég hef ekkert sett mig inn í það, ég veit ekkert ef að það er eitthvað klíka ykkur ykkur yngum guðlög þór þá veit ég ekkert hverju er í henni ef það er eitthvað klíka ykkur ykkur yngum bjanna þá veit ég heldur ekkert almenlega hverju er þar. Það má verið að vera heilsað vittlesu fólk í allan daginn. Öruglega, hvað já, er hann já, að gera, hvað er hann að tala við hann já, já. Og, og þá verður þetta svona skrítinn stemming skiluru, kannski einhver sittur við hliðin á þessum og þá fyrir að hugsa, já ég má kannski ekki sitta við hliðin honum þá fann allir aldrei að ég sé já. sammála honum og eitthvað Þessna, það er svona, það er það sem ég er að segja það verður til svona skrítin dínamík sem minn er á gagfræðaskóla hins óþróska mansta sem að menn þóra ekki annað en að fela sér inn í klíkunni mm. og treysta sér ekki til að vera þeir sjálfur og, og hérna, svolítið fyndið ég, ég ætla bara að fá að segja hérna við þig að, mm. að, að hérna það er oft gott að afhjúpa sjálfan sig að ég er að fara í veiði á hérna yktir manni byrjun, hérna, september mm. Ég var svona að fara í gerðkvöldi og það voru ég að fara svona í gegnum síman minn og mm. ég voru að hugsa svona að því að það er ein stöng laus, mm. við erum að fara að það þrýr fjellagarnir og það er ein stöng laus og ég voru að hugsa hverju má ég að bjóða að koma með, hvernig var ég gaman að hafa með og ég fer bara svona í gegnum listan og ég sé bara hvað hefur kvarnast úr hérna li, vinalistanum. Það fáur hættir að ringja, það fáur margir hættir að ringja sko margir sem eru hættur að ringja og margir sem ég er kannski líka hættur að ringja í, á. skiluru, en, en, en ég hugsaði með mér sko að e, svona þessi vegferð og, og þessi þáttaka á þessum vettvangi er kannski ekki alveg heppileg þá fyrir fólk sem er enþá að þroskast í, sko gaggáþroskast í, á. skiluru sem að verður að vera inn í einhverju klíku til að geta að lifa mm. daginn af mm. þú þart að geta að vera með nokku svona, svona heila sjálfsmynd til að geta mm. gert þetta en þegar þú fórstu við listan þannst ekki líka að hugsa það að <coughs> út af því að hvað þú veit orðin umdildur og svona Já. að það væri ef þú væri að ringi í vindin og spyrja hvort það vilti fá stöngina að þá <coughs> væri svona þrungin spurning að það væri þessu að Íþví að fá að vera í veiði með þér að þá vera jafnfrönd að, að samþykja þig Já. og vera anstað ykkur Björn Spjarnasonar á félaga Já, að einmið. það verður allt verður svo þrungið merkjum Já ég var ymmið, ég, ah. ég svo, þessi, þessi hugmynd sko, hún kom aðeins inn sko það er ah. að segja, ég þarf að vera Kynnt ég lagt þetta á nokkurn mann? Kynnt ég alveg? lagt þetta á viðkomandi að hérna segja bara að ég er hérna með stóra laxin oh. sem að mér hefur dreymt um að fá oh. í hérna öllis ár og býtu allar hana að vera með mér á minn fórum af það þetta er einhver bara, þú veist, ég er ég, bara, er ég orðin svo persona non grata að það séu bara um hugsalan fáir sem að myndu vilja til dæmi samfagna mér á slíkri hérna, <laughs> slíkri stundu Er, það, hefðu, ég... Þú ætlaði að fara í fundi, fundi. ætlaði að, fund, að byrja á einum fundi og ég ætlaði að fá valhöll, að því að við fáum valhöll í byrjuns eftirber. Það lögður þetta smátt í sundarstofni. Já, uh, góðum tíma, ég Já. veit ekki hvað er góðu tími vikunar, hugsaðan eitthvað eftir með daginn. Ég myndi ekki að það tóa hvernig Guðlúður Þór helt fundin sinn fyrir landsfundin, það er rétti tíminn. Það er rétt í tíminn, já. Já, það var aðeins hvort á, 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 á laugadegi eða sunnundegi og ég man ekki hvort það var klukkan 11 eða 2. Já, það er góða punktur, já. Ég ætla að gera það. Ég held að sé hver hefð fyrir þessu hvernar er snjallast að halda þessa fundi. Ok, og þá bara núna fyrir hluta... Og þá er þetta vonastir þess að eiga samtal við uh, þína flóksfélaga um þau mál sem að þú telur þegar miklu. Já, bara getur það Sjó. verið að, að, að það sé fara að f að það standi ekkit eftir nema einhver útgáfa, pínulítil smættu útgáfa sem að Björn Bjarnarsson er núna presenþar á sinni blokksýðu ah. ég held ekki, ég von ekki ah. Það er þetta við sjáum til gangið ah. vel á hundunum alltaf gæfna hóðið hinga góndu svo oftast ah, Takk fyrir Herði, þetta eru lokin á rauðarborðin í kvöld. Við minnum ykkur á að þið getið hjálpa okkur að byggja um dreifikjörfið, þið getið að með þeir læka efni frá okkur og síðunar okkur á Facebook og YouTube, þannig byggjast upp dreifikjörfið. Þið getið stilt á 89,1 á FM í bílum ykkar og hlustað á samstöðuna. Við erum komin líka í útarpið. Þið sem að viljið styrkja okkur fjárvarslega til þess að byggja upp um samstöðuna getið gest áskrifendur. Það er því fa það farið inn á samst segir áskrift. Það kostar 2000 krónur á mánuði að vera áskrifendi og þeir áskrifendur sem að vilja geta að gengi í alltífiðfélagið og alltífiðfélagið á samstöðuna þannig að þeir sem að gera þá skrifendur geta líka egnast samstöðuna. En þetta er nógu í kvöld. Sjáumst á morgun hlukan 8. Góða nótt.